De guanao. Ve. Ve. Un ternerito. Qué gatillo salgo acá. ¿Cómo? Yo revuelco. ¿Qué? ¿Y ¿Yo qué? qué? Salió. ¿Y qué sé yo? Algo fue algo monstruoso que sea. Yo ruedo nomás me tiro de Señor cabeza. Jesús, Padre amado, ayúdame. Ya no te gato. Fortaléceme en este encargo Yo, que estoy haciendo. uy, papacito, y te le meto una vaca negra ahí de frente. ¿Dónde? Ay, no. Ay, Señor. Otra boca negra. Ya no la vi. Entonces era el diablo. Mira, como